റിസർച്ച് ഓഫീസർ പോസ്റ്റിലേക്ക് നടന്ന പ്രീവിയസ് ഇയർ ക്വസ്റ്റ്യൻ പേപ്പറാണ്. ഈ ക്വസ്റ്റ്യൻ പേപ്പറിൽ 25 ചോദ്യങ്ങളാണ് ഉൾപ്പെടുത്തിയിരിക്കുന്നത്. Question number 1. If beta k is the kth absolute moment of a random variable, then Lyapunov inequality says that option A, beta k minus 1 less than or equal to beta k. Option B, beta k raised to 1 by k less than or equal to beta k minus 1 raised to 1 by k minus 1. Option C, beta k minus 1 raised to 1 by k minus 1 less than or equal to beta k raised to 1 by k. Option D, beta k less than or equal to beta k minus 1. Answer option C. കുറച്ച് ഇന്നീക്വാളിറ്റീസും കൂടെ നോക്കാം. അപ്പം ആദ്യത്തെ ഇന്നീക്വാളിറ്റി Cauchy-Schwarz inequality. If x and y are random variables taking real values, then expectation of xy the whole square is less than or equal to expectation of x square into expectation of y square. Second one, Jensen's inequality. If g is continuous and convex function on the interval I, and x is a random variable whose values are in I with a probability 1, then expectation of g of x greater than or equal to g of expectation of x provided the expectation exists. The next one, Boole's inequality. For n events a1, a2, etc. an, first inequality probability of intersection ai greater than or equal to sigma probability of ai minus n minus 1. Second one, probability of union ai which is less than or equal to sigma probability of ai. The next inequality, Bonferroni's inequality. Chebyshev's inequality. If x is a random variable with a mean mu and variance sigma square, then for any positive number k, we have probability of mod x minus mu greater than or equal to k sigma which is less than or equal to 1 by k square. Second inequality, probability of mod x minus mu less than k sigma which is greater than or equal to 1 minus 1 by k square. Next one, Markov inequality. Let x be a random variable that take only non-negative values, then for any positive real number a, probability of x greater than or equal to a which is less than or equal to expectation of x by a provided expectation of x exists. Then Borel-Candeli lemma. If sigma n equal to 1 to infinity probability of an less than infinity, then probability of a equal to 0. Then independent case ആവുമ്പോഴുള്ള Borel-Candeli lemma. If a1, a2, etc. a and b independent events on and let a equal to limit supremum an. If sigma n equal to 1 to infinity, probability of an equal to infinity, then probability of a equal to 1. Question number 2. The probability density function of a random variable is f of x equal to y naught into x into 2 minus x if 0 less than or equal to x less than or equal to 2 and equal to 0 otherwise. The mode of the distribution. Option A 1, option B 2, option C 1 by 2, option D 3 by 2.
Answer is A. The probability mass function of a random variable is probability of x equal to r, which is equal to q raised to r minus 1 into p, r equal to 1, 2, 3, etc. The mean of the distribution is option A q by p, option B q by p square, option C q square by p, option D 1 by p. Answer 1 by p. The excess of kurtosis of Poisson distribution is option A 1 by root lambda, option B 1 by lambda, option C lambda, option D 3. Excess of kurtosis കാണാൻ formula beta 2 minus 3. So answer 1 by lambda. Question number 5. A random variable x take values -1, 0, 1 with the probabilities 1 by 8, 3 by 4, 1 by 8. By Chebyshev's inequality, the upper limit for probability of mod x greater than or equal to 1, which is equal to 1 by 8, 1, option C 1 by 4, option D 0. Answer option C 1 by 4. Question number 6. The characteristic function of a random variable is real if and only if the distribution is option A symmetric, option B non-negative, option C finite, option D continuous. Answer option A symmetric. Question number 7. If x and y are two random variables with finite variance, the following relation is true. ഓപ്ഷൻസുകൾ നോക്കുക. ഈ വീഡിയോൻ്റെ ആദ്യത്തിൽ കുറച്ച് ഇന്നിക്വാളിറ്റീസ് പറഞ്ഞിരുന്നു. അപ്പം ഇവിടെ സാറ്റിസ്ഫൈ ചെയ്തു വരുന്ന ഇന്നിക്വാളിറ്റി കോഷി ഷോർട്ട്സ് ഇന്നിക്വാളിറ്റിയാണ്, അതായത് ഓപ്ഷൻ ഡി. The third central moment of a binomial distribution is option A 3n square p square q square, option B npq into q minus p, option C npq, option D 3n square p square q square plus npq into 1 minus 6pq. Answer is B. Then question number 9. The sum of finite number of independent and identically distributed geometric random variable have the following distribution. Option A binomial, option B geometric, option C negative binomial, option D hypergeometric. Answer is option C. Question number 10. If x has geometric distribution, then probability of x greater than 8 given x greater than 3 is geometric distribution the lack of memory property apply ചെയ്യുക. So answer is option B, probability of x greater than or equal to 5. Question number 11. A random variable x has Poisson distribution with the parameter 3. The probability of x is maximum at. ഇപ്പോൾ പോസോൺ ഡിസ്ട്രിബ്യൂഷൻ്റെ പാരാമീറ്റർ ലാംഡയാണ്. ഈ ലാംഡ തന്നെയാണ് പോസോൺ ഡിസ്ട്രിബ്യൂഷൻ്റെ മോഡും. അപ്പോൾ ഇൻറ്റിജർ വാല്യൂ ആണ് മോഡെങ്കിൽ പോസോൺ ഡിസ്ട്രിബ്യൂഷന് രണ്ട് മോഡാണ് ഉള്ളത്. ഒന്ന് ലാംഡയും നെക്സ്റ്റ് വൺ ലാംഡ -1ഉം. അപ്പോൾ 3 പാരാമീറ്റർ ആവുമ്പോൾ മോഡ് ഏതൊക്കെയാണ്? മാക്സിമം വാല്യൂ പറഞ്ഞാൽ മോഡ് 3ഉം 3 - 1 2. Then question number 12. If x and y have independent binomial distributions with the parameter n and p and m and p respectively, the conditional distribution of x given x plus y is. ഇപ്പോൾ ബൈനോമിയൽ ഡിസ്ട്രിബ്യൂഷൻ്റെ പ്രോപ്പർട്ടീസുകളിൽ പറയുന്നുണ്ട് കണ്ടീഷണൽ ഡിസ്ട്രിബ്യൂഷൻ ഓഫ് എക്സ് ഗിവൺ എക്സ് പ്ലസ് വൈ ഈസ് ഹൈപ്പർ ജോമെട്രിക്. സോ ഓപ്ഷൻ നമ്പർ ബി ഈസ് ദ ആൻസർ. 13. If x has uniform distribution in the interval 0, 1,
The mean of negative 2 log x is option A 0, option B negative 2, option C does not exist, option D 2. Answer option D 2. If x and y are independent standard normal random variable, the distribution of x by y is Cauchy, second option Laplace, third option beta, gamma. Answer option A Cauchy. Question number 15. The variance of the sum of squares of n independent and identically distributed standard normal random variable. Option A n, option B n square, option C 2 raised to n, option D 2n. Answer option D 2n. Question number 16. A random variable has the following probability density function. Find the value of k. So total integration 1 ആണ് എന്ന് പറഞ്ഞിട്ട് സോൾവ് ചെയ്യുക. സോൾവ് ചെയ്യുമ്പോൾ ആൻസർ കെയിൻ്റെ വാല്യൂ 12 ആണെന്ന് കിട്ടും. If x is a continuous random variable with a distribution function f of x, the distribution of tan phi f of x minus pi by 2 is option A uniform, option B chi-square, option C Cauchy, option D none of these. Answer option C Cauchy distribution. Then question number 18. The diameter of a ball bearing is normally distributed with a mean 4 millimeter and standard deviation 0.5 millimeter. The probability that the diameter of a randomly selected ball bearing is greater than 6 mm is option A 0.05, option B 0, option C 0.01, option D 0.95. സ്റ്റാൻഡേർഡ് നോർമൽ വെച്ച് കാൽക്കുലേറ്റ് ചെയ്യുമ്പോൾ ആൻസർ ബി. ദെൻ ക്വസ്റ്റ്യൻ നമ്പർ 19. ദ മീൻ ഡീവിയേഷൻ ഓഫ് സ്റ്റാൻഡേർഡ് നോർമൽ ഡിസ്ട്രിബ്യൂഷൻ. ഓപ്ഷൻ എ റൂട്ട് 2/π, ഓപ്ഷൻ ബി റൂട്ട് π/2, ഓപ്ഷൻ സി റൂട്ട് 2π, ഓപ്ഷൻ ഡി 0.8. പ്രോപ്പർട്ടീസിൽ പറയുന്നുണ്ട് മീൻ ഡീവിയേഷൻ ഓഫ് standard normal option A. The next one, the percentage of area under the standard normal curve from -3 to +3. Answer option D 99.73. Then question number 21, the fourth central moment of a normal distribution with variance 1/3. Fourth central moment എന്ന് വെച്ചാൽ 3 into sigma raised to 4. വേരിയൻസ് തന്നിട്ടുണ്ട് 1/3. അപ്പോൾ സോൾവ് ചെയ്യുക. 3 sigma raised to 4 ആണ്. സോൾവ് ചെയ്യുമ്പോൾ ഓപ്ഷൻ ബി 1/3 is the answer. Question number 22. The normal distribution was first derived by. Normal distribution derived option A Gauss, Laplace, De Moivre, Pearson. Answer option C. Question number 23. The mean of log normal distribution with the parameters 0 and 1. Option e raised to 1/2, 1/2, 0, 1. Log normal distribution mean. Answer option A e raised to 1/2. Then question number 24. According to Vilfredo Pareto, the number of persons having income greater than as equal to x is Pareto distribution. Option A into x raised to small letter a, option B a into e raised to minus ax, option C a into e raised to ax,
Option D is the answer, ax raised to minus a. The survival function of Pareto distribution is option A, k e raised to x, option B, k e raised to minus x, option C, k by x the whole raised to a, option D, kx raised to a. C is the answer, k by x the whole raised to a. If you like the video, please subscribe and press the bell icon.